Issandat, oma Jumalat ja käiksite kõikidel tema teenil. Ja Jeesus ütleb, kes tahab mind teenida, peab järgnema mulle ja kus olen mina, sinna saab ka minu teenida. Piibli salmides kõlab kutse, mida võib-olla kõik meist ei järgi, aga kõlavad sõnad, millele me täna eriliselt tähelepanu pöörame. Otseselt Jumala armastamine, tema teenimine ja tunnistamine ei tule meil kõigil alati nii hoolega välja. Aga nende sõnade täitmine, mida täna õpetatakse, on küll Jumalale väga meelepärane, kui me selle nimel pingutame. Hoolega armastamine ja teenimine. Mida paremal elujärjel oleme, terve, jõukad, võimukad, seda lihtsam on meil oodata, et neid teenida. Seda lihtsam on ise peremehena korraldada elu enda tahte järgi. Aga täna tuletame meelde seda, et meie tahame astuda teenistusse oma suurepäraste võimalustega, astuda teenima kaaslast, kellel ei ole meie võimalusi, tervist, jõukust, võimukust. Tahame teenida nii, nagu kaaslane vaja. Tahame armastada hoolega. See tähendab teha midagi tõhusat ja anda, mida kaaslane vaja. Iga päev võib meie kõrvale astuda keegi kaaslane, kes vajab meie teenimist ja hoolega armastamist. Olgu meie kodus, perekonnas, kollektiivis, laiemas ühiskonnaringis. Teenides ja hoolega armastades inimest, me täidame suure osa Jumala tahtest. Jääb veel vaid tunnistada, et me ka usuksime Jumalasse ja et Jumal on see, kes annab meile armastuse õpetuse ja annab meile armastuse vaimu ja jõu. Aga neid sõnu kandke iga päev meeles ja teostagem praktiliselt, teenigem ja hoolega armastagem. Me palume, võite selleks kõik istuda, aga pange käed kokku, hoidke südamed valves. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma vale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma vale sinu üle ja andku sulle oma rahu, Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Õnnistatud advendiaja õhtut ja kontsertielamust. Tere, kallid külalised! Tänan, et olete täna 3. advendi õhtul tulnud sellele kontserdile. See, mis täna siin toimub, ei ole ainult kontsert. See on lihtne ja inimlik headus ning abivalmidus. Mina usun inimeste headusesse. Usun, et me kõik tahame olla head. Siis koguneb igaühe ümber meist veel häid inimesi.
ja koos me suudame veel rohkem. Täna saame meie anda midagi Rovenale ja tema perele. Loodan, et ennekõike usku ja lootust paremale homsele. Usun, et me saame selle kõik mitmekordselt tagasi. Aitäh teile, et te siin olete. Tervituseks saab sõna Valgamaa omavalitsuste liidu esimees Agu Kabrits. Head inimesed, head kodulinna rahvas, külalised kaugemalt Valgamaalt. Minu naaber, minu kursuse õde ennist ütles, et jõulude ajal on kui inimesed teistmoodi. Ei, nad ei ole ühti teistmoodi. Inimesed on ikka nii, nagu on. Aga see pime aeg, küünlaleek, see liidab meid. See avab hinged, südamed. Me oleme täis soove midagi teha enamat, kui me teeme aasta läbi. Ma olen siin kõikidel aastatel olnud, ka nende aastatega on see saalitäis rohkem, enam ja enam täitunud. Ka see soovide tulv, see toetus on suurenenud iga aastaga. Ka need kõik, kes me siin oleme need aastad olnud, oleme juba endale nagu kirjutanud uude kalendrisse, et ühel advendikuu päeval tuleme siia, et kedagi jälle toetada. Ma räägin, kuna siin on väikseid lapsi, räägin ühe jõuluvana mõtteid, kes üleeile külastas Valga kultuurimaja. See ei olnud tavaline jõulupidu, see oli suurte perede jõulupidu. Ja need mõtted ma edastan siis, mida ta rääkis mulle. Ta ütles, et kui ta seda hulka nägi, neid oli 400 last ja 60 peret, nii et jõuluvanasi oli ka 2. Nad ei jõudnud üksinda. Ja see minu sõber jõuluvana rääkis, et kui tulid need lapsed pakkidele järgi oma isa emaga, teate, need nagu oreliviled üksteise käes kinni, kuidas keegi mõni peitis ennast, mõni artlikum. Kõige suurem pere tuli Sangastest 16 last. 16 last. Aga teate, kui palju tuli seal, sellel päeval? Ma jõuluvana ei jõudnud lugedagi, vaid ütles, et neid oli 8. Ja siis, kui jõuluvana küsis, et kus siis ülejäänud on, siis vastas kõige julgem nendest, meil ei olnud millegiga tulla, me ei mahtunud autosse ja nii nagu ikka, vanemad lapsed hoiavad väiksemaid kodus. Paraku nii see on. Et jõuluvana, keda ma veel täna nägin, ütles, et see elamus ei lähe meelest. Ka ühele inimesele, täna Rovennale, on meil võimalik pühendada see õhtu. Muidugi, mis ei lõpe selle õhtuga, vaid meie mõtted peavad kaasnema ka aasta läbi. Me loodame, et tõesti ka tema tervis ja tema võimalused iga aastaga paranevad, nii nagu kõigil nendel noortel inimestel, kes siin eelnevatel aastatel on olnud. Neil on tõesti paremuse poole ju läinud. Kuid jõuludega, heategevusega kaasnevad ka ohud ja riskid. Ka sellel aastal ma olen kuulnud väga palju
kõhklejaid, kahtlejaid ja kõiki neid, kes arvavad, et võib-olla see toetus ei lähegi õigetesse kätesse. See käib ajaga kaasas, mida rohkem on avatud hingi, seda rohkem tuleb ka sellist süüdistust ja teisiti mõtlemist. See tegelikult on kurb, aga see on kahjuks elus nii, et me peame ikkagi käe kõrval tooma neid kaasa, kes eile veel kõhklesid. Täna on toetajad. Me ei tea kunagi, millal meil endal abi vaja läheb. Tehes täna head, teeme ju seda iseendale. Aitäh teile, ilusat õhtut! Meil kõigil on oma lugu. See lugu on kõikide inimeste puhul väga eriline, kordumatu. Meie elu koosnebki lugudest, nii enda kui teiste omadest. Ka täna on meil siin mitu lugu. Üks on Rovena ja tema perelugu. Märt räägib teile mõned lood enda elust. Margus laulab ja räägib osa enda loost. Minu head sõbrad, kes nimetavad end vallatuteks kuubedeks, toovad teieni osakese oma loost. Mõned neist lugudest on kurvad, mõned on toredad ja lohutuseks teistele. Ka mina räägin teile tänasel kontserdil ühe väikese osa oma loost. Selle osa, mis on seotud kontserdiga Usun inimeste headusesse. Minu nimi on Teve, ma olen 16-aastane ja ma olen kogu oma elu elanud Tõrvas. 2009. aastal, kui toimus esimene kontsert, olin mina 11-aastane. Tänu minu vanematele kuuluvad heategevuskontserdid juba 6. aastat minu jõulukuu juurde. Esimesel aastal ma ei saanud isegi pileteid müüa. Ma olin nende arvates veel liiga väike. Tohtisin ära rebida piletite kontrolli osasid. Olin selle üle väga uhke. Sain kaasa aidata. Seal ees piletid kontrollides oli külm, aga ma tahtsin seal nii väga olla. Sellest ajast peale joon ma glögi, mida ma varem väga ei armastanud. Aga seal kuidagi pidi ju sooja saama. Esimesel kontserdi aastal ostsin ma Henri toetuseks oma taskuraha eest rinnamärgi. See maksis 25 krooni, mis tundus minu jaoks päris suur raha. Aga see tundus mulle nii vajalik. Anda midagi, mida ma sain anda. 2010. aasta kontserdiga toetasime Raidot, kes on minu sõbranna vend. Seetõttu oli see minu jaoks eriti oluline. Siis ma sain juba ametikõrgendust, tohtisin pileteid müüa. Mulle meeldib see, et kontsertid on osa minu ja minu pere jõuluootusest. Jõuludega on alati nii palju sagimist. See õpetab mõtlema meid teiste peale ja nägema iseendast kaugemale. Märdil on täna meile rääkida mõned lood. Palume lavale Märt Avandi. Aitäh. Aplaus on selline, et ma ei ole veel midagi teinud ega öelnud, aga juba ma teile meeldin. See on sümpaatne. Aitäh Tevele ja aitäh tublidele naisterahvastele MTÜ-st Usun headusse. Kui te ei pahanda, siis ma istun. Kuna teid on siin nii palju, siis põhiline eesmärk, heategevuslik eesmärk on juba täidetud ja selle üle on ainult hea meel. Ma räägin teile, nagu Teve ütles, paar lugu, kuigi need ei ole mul ette valmistatud. Seepärast, et ma sattusin siia väga veidral moel. Päris mitu kuud tagasi sattusin ma rääkima ühe politseinikuga, ühe naispolitseinikuga. Ja sattusin ma temaga rääkima seetõttu, et ta pidas mind kinni, kui ma autoga sõitsin. Ja pidas ta mind kinni sellepärast, et ma ületasin kiirust. Ja
muu jutu seas küsis ta mu käest, et kas ma oleksin nõus minema Tõrvasse advendi ajal ja seal üles astuma heategevuslikul üritusel. Ma vastasin hästi kiiresti jah, mitte seetõttu, et trahvist pääseda, kuigi trahvist ma pääsesin, vaid seetõttu, et kõikvõimalikke heategevuslikke üritusi olen ma viimaste aastate jooksul hakanud toetama nii nõu kui jõuga alati, kui mul selleks võimalus avaneb. Sest et ütleme nii, et Rovena perekonnalugu on mulle mõnes mõttes tuttav, selles mõttes, et ma kujutan suudan ette kujutada ema hirmu oma lapse pärast ja ma suudan ette kujutada selle hirmu suurust. Ja seetõttu võtan ma alati kõikidest heategevuslikest üritustest osa. Küll aga too politseinik, kes mulle trahvi ei teinud, tegelikult küsis, et kas ma tuleksin sellele heategevuslikule üritusele laulma. Aga kuna ma üksinda laval olles jään hätta laulmisega, sest et erinevalt Margus Vaherist ei mängi ma nii hästi kitarri ja ei laula nii hästi, ja kui mul ei ole kõrval näiteks Puhkpilli kvintetti või Lenna Kuurmat, kellega me kunagi koos kontserte tegime, siis ma jään hätta. Seetõttu ütlesin ma, et ma võin tulla küll, hea meelega tulen, aga ma ei laula. Ja siis küsiti mu käest, et aga mida sa siis teed? Siis ma ütlesin, et ma siis niisama räägin. Ja mida sa siis räägid? Ma ei tea. Ja tegelikult uskuge või ärge uskuge, aga tegelikult see olukord praegu selline ongi, et tegelikult ma ei tea. Ma ei tea tõesti, sest et ma olen vahetevahel käinud koolides, näiteks gümnasistidega rääkimas teemadel, et mis nende tulevik võiks tuua või mis nad arvavad või tahavad teada näitleja elukutsest. Seega ma loodan, et ei pea seda ülbeks ja ei pane mulle pahaks, et näitleja Märt tuli siia kohale, et rääkida endast. Selles mõttes, et ma räägin hea meelega kõigest, mida te kuulda tahate, näiteks kas näitleja tööst või filmi tegemisest või seriaali tegemisest või tujurikkuja tegemisest või millest iganes. Seetõttu ma loodan, et meie õhkkond on siin nii vaba ja vahetu kui võimalik, et igasugune pühalikkus ja reserveeritus on kadunud ja kui on teil mulle mingisuguseid küsimusi, siis kohe palun küsige. Seetõttu siis me jõuame oma jutuga kõige kiiremini sinna, kuhu teie tahaksite, et me jõuaksime. Muidu ma jään lihtsalt hätta ja piinlikku olukorda ja puterdan siin edasi täpselt samamoodi, nagu ma siiamaani olen siin puterdanud. Aga kuna on praegu jõuluaeg ja ükski käsi veel püsti ei ole ja mingid küsimusi ei ole, siis ma lihtsalt räägin edasi. Kuna on jõuluaeg, siis ma räägin, mismoodi üks näitleja tavaliselt oma jõule veedab, jõuluaega veedab. On olnud igasuguseid jõulusid, on olnud kurvemaid jõulusid. Mõned aastad tagasi olid minu elu kõige kurvemad jõulud, kui ma oma pojaga olin haiglas. Aga on olnud ka väga rõõmsaid jõule ja tavaliselt need jõulud minu kui näitleja jaoks on tihedasti tööd täis, sest et seesama saade Tujurikkuja tavaliselt on see, mis lõviosa ajast röövib. Ja jõulude aeg on just see kõige kibekiirem aeg, kui me seda saadet teeme. Ja see müüt, et Märt tule tee nalja ja Märt tuleb ja teebki, see tegelikult on müüt, et tavaliselt ma ei käi jõulude ajal kuskil nalja tegemas, sest et ma ausalt öeldes ei oska seda teha, nagu te praegu olete juba selle 5 või 10 minuti jooksul aru saanud. Selline nalja tegemine või esinemas käimine mingisuguse naljakavaga, see
see on asi, mida ma ei ole osanud teha ja ilmselt ei oska ka tulevikus teha. Ütleme, et see saade Tujurikku, jah, selle tegemine käib väga pikka, see võtab väga pikka aega ja nõuab väga palju keskendumist ja tööd, aga lava peal lihtsalt nalja tehes jään ma hätta. Vaat toimib hoopis see, kui ma vait jään. Hoopis siis saab nalja. See muidugi minu egole väga hästi ei mõju. Et siis, kui ma vait jään, siis läheb naljakaks. Huvitav, kui ma ära lähen, kas siis läheb päris naljakaks? Tore. Mul on päris pikk tee tagasi sõita, 3 tundi Tallinnasse ja kui mu ego on nii suure põntsu saanud, nagu praegu tundub, et saab, siis mul päris kurb tee läbi pimeda Eesti. Hea küll, mis ma siin? Et see, mis siin Tõrvas toimub juba 6. aastat ja naisterahvad, kes seda veavad, see on erakordselt võimas ja ilus. Nagu ma juba ütlesin, et ma võtan sellistest asjadest hea meelega osa, alati kui mul aega on ja jõud üle käib. Et selline traditsioon tegelikult võiks olla iga linna, iga väikese koha, iga Alevi ilus traditsioon igal aastal. Et seetõttu ma ütleksin, et sellised inimesed, kes sellesse MTÜ-sse, usuneadusse kuuluvad, võiks olla kõik Eestimaa uhkuse saates näiteks. Et see alati sisendab usku ja lootust inimeste headusse, kui maailm tundub sõge ja hullumeelne ja täis selliseid füürereid nagu Putin või ükskõik kui hull ja jube tundub maailm, siis alati sellistel puhkudel, kui ma sattusin täna näiteks õhtul siia ja näen kõiki neid naeratavaid naisterahvaid, siis see taastab usu. Ja heategevusega nii palju, kui ma suudan, tegelen ma ise ka, ma kuulun sellisesse liitu nagu Eesti Vähihaigete Laste Vanemate Liit ja meie jõudumööda teeme samamoodi kõikvõimalikke tegusid, mis lapsi ja nende vanemaid aitavad. Ja siiamaani oleme edukalt toiminud ja nii annetuste näol kui ka lihtsalt abipakkujate näol on tegelikult minu sügav veendumus see, mis aina suuremaks veendumuseks muutub ajapikku, et Eesti inimene on erinevalt sellest, mida stereotüüp kujutab, on väga hea ja lahke ja soe inimene, sest et näiteks see sama jõulutunnel, mis iga aasta on ja alati on toiminud suurelt ja võimsalt ja alati oma eesmärgi täitnud, see on märk sellest, et eestlane ei ole eestlane mitte ainult laulupeol, vaid ka muul ajal, kuigi vahetevahel selline tunne jääb. Ikka keegi ei taha küsida midagi. Ja palun. Et oleme harjunud ikkagi nägema tandemina Otiga. Et kuidas sa hindad jõulude ajal, kas Ott toetab sind või sina Otti? Mitte mingil juhul ei toetame teineteist. Mitte mingil juhul. Me töötame teineteisele vastu nii palju, kui jaksame. See, et mul avanes võimalus näiteks täna õhtul siia tulla, on paljuski ka tänu, kaudselt tänu Otile, sellepärast, et see sama Tujurikku saade, see jääb meie poolt tehtuna sel aastal ära ja see on kõik Ott Sepa süü, seetõttu, et tema teeb oma monotükki ja teeb seda iga päev ja vahel isegi 2 korda päevas ja ilmselt saab selle tohutu rahaportsu otsas siis lõpuks infarkti, ma kujutan. Sest tal ei ole tõesti hooega hoovi vahet. Aga ta teeb seda, kahetsusväärne on seda öelda ja väga kurb on seda öelda, ta teeb seda hästi. See monotükk on tal tõesti hästi välja tulnud ja ta üksinda laval olla on päris keeruline. Üksinda lihtsalt publiku südant võita ja teha niimoodi, et publik rõkkaks naerust, see on üks väga keeruline ülesanne, aga Ott tuleb sellega
pean sügava kadedusega südames ütlema, et ta tuleb sellega väga hästi toime ja aitäh küsimuse eest muuseas. See on suur tänu. Küsige veel, palun, siis on meil lõbusam. Või siis oleme vait ja meil on lõbusam. Ma ei tea. Nojah, ega nali tegelikult ei toimi teist korda täpselt samamoodi, selles mõttes ma proovisin seda vaikusega uuesti, aga ega ta teist korda ei toimi ja kunagi üks ja sama nali. No Ott muidugi seda proovib alati ikkagi, rääkimata sellest, teades seda reeglit, et teist korda üks nali ei toimi, aga lihtsalt lolli järjekindlusega teeb ta seda ikka alati, jälle ja jälle. Ma ütlesin ka naisterahvastele seal taga, et kuna ma tõepoolest uskuge või ärge uskuge, olen tegelikult ette valmistamata, siis võib juhtuda, et publik on natukene segaduses ja jahmunud sellest, mis ma siin teen. Aga tegelikult, olenemata sellest on, nagu ma ütlesin alguses, eesmärk ju täidetud niimoodi, et selle ürituse heategevuslik eesmärk on täidetud. See on väga ilus. Ja siis ühtlasi hirmutati vahetult enne lavale tulekut mind ka veel sellega, et meid praegu filmitakse ja pannakse see YouTube'i üles. No ilmselt see on konkurentsitult kõige nõrgem ülesastumine, mida YouTube'is minu nime alt leida võib. Ja kõige pikem ka muidugi. No, mõtlesin, et olukord enam halvemaks minna ei saa. Minu kadunud ema luges jõuluvanale igal aastal ühte ja seda sama luuletust. Ja alati oli see naljakas millegi pärast. See jälle räägib seda keelt, et ühte nalja võib teha küll mitu korda. Miks ma nii pikalt sisse juhatan, on sellepärast, et mul ei tule see luuletus praegu meelde. Jah. Aga siis ma improviseerin hoopis ühe teise luuletuse. Sõitsin siia Tõrvasse. Pensukani Peetela. Peetela on veider nimi, mõtlesin ma keeleta. Kuskil mujal sellist pentsu küll vist ei saa kui Tõrvas. Oh Peetela, sa minu südames. Sellega peaks saama küll kingi kätte. Aitäh teile, proua, selles mõttes, et see näitlejatöö on selline, et igal õhtul on võimalus nii üheks kui ka teiseks äärmuseks, ehk siis pidevalt kehtib reegel, kas käsi kullas või tagumik mullas. Et sellest mullast, kas just praegu päästite mind, aga natukene kõrgemale tõstsite, aitäh teile selle eest. Minu riimi seadmine on muidugi vapustav, see on olnud vaimustav küll, aga riime seada tegelikult on üks väga põnev töö, et sellesama oma saatega, et siis kui me neid laule oleme teinud,
siis see riimi seadmine on alati üks lõbusamaid protsesse selles. Jah, olen nii tugev kõnemees, et täiesti seosetult hüppan ühelt teemalt teisele. Jah, see ei olegi nii väga tähtis, ühesõnaga. Küsige veel. Mina tahtsin küsida seda alguses, et ütlesid, et te peres on selline asi juhtunud, nagu Roveena pereski on. Aga mis siis juhtus ja kuidas see siis lõppes? Noh, mitte samasugune. Selles mõttes, et sarnane, mida ma pidasin silmas, on see, et ma tean, mis tähendab hirm surma ees. Sest et jah, et minu kõige vanemat poega, kes oleks praegu 9-aastane, teda enam ei ole. Ja see sündmus juhtus peaaegu 3 aastat tagasi. Aga see selleks. Et ärge üldse ehmuge sellest, et see minuga on kõik korras. Ja kõik on korras. Et seda ma pidasin silmas, kui ma ütlesin, et ma tean, mida tähendab tunda nii suurt hirmu, sellist halvavat hirmu. Ja au ja kiitus sellele perekonnale, et on nii hästi jalul püsitud ja jalul oldud sellepärast, et see ei ole teps mitte kerge. Elule võib täitsa vabalt alla anda ja ka see ei ole hukkamõistu väärt, aga kui tullakse nii hästi asjast välja ja jäädakse püsti, siis on see väga suurt imetlust väärt. Vot. Pange mind veel kuskile halba olukorda, nagu too proua selle salmiga. Aga jätti juhustud tuleb kaasa, et ka gitarr, mille saab me ette valmistanud ka loo. No võt, oleks ma teadnud tolle politseinikuga rääkides siin see mõnda aega tagasi, siis ma oleks pigem trahvi vist valinud. Sest et nii keerulisse olukorda mind isegi ei ole lavakunsti kooli ajal pandud. Loodetavasti seda gitarri siin ei leidu. Ai, te teate, et Margus Vaheril on, jah? On jah, tegelikult. Assa nõuga siin on ka. Jah, ma tean, jah. Kui ma ütlesin, et pange mind veel keerulisse olukorda, siis ma lootsin, et te olete viisakad ja seda ei tee mitte mingil juhul, vaid küsite mingid lihtsamaid küsimusi. No hea küll, ma kõrben siis. Aga ma ei laula.
Ma tea, kui mina olin... Kuidas? Leiate, jah? Suur tänu teile. Samas, kui mina olin 17-aastane, siis mina küll vanemate inimeste suhtes käitusin natukene nagu lugupidavamalt. Ja ei pannud neid sellisesse olukorda kindlasti, ei pidanud. Aga need vallatud kuued on vist ei ole kihvtid kutid ka. Põhjusega arvavad endast nii palju. Ei, see on tore, jah. Eile, kui ma nägin teatris, ma tõesti nüüd lõpetan oma sellise pika lohiseva ja segase jutu väga toreda, tõepoolest ühe konkreetse looga ka. Ehk siis ma nägin eile teatris, oli etendus ja oli ka Lembit Ulfsakil etendus. Ja teatavasti Eesti film sai ootamatult suure tunnustuse, Eesti-Gruusia film küll. Mandarinid, on keegi teist näinud Mandarinide filmi? Eks ole äge film? Eks? Ja muidugi Kuldgloobuse nominatsioon on midagi sellist, mis on midagi täiesti uskumatut Eesti filmile. Seda on raske üle hinnata ja Lembit Ulfsak, kes on kahtlemata Eesti filmi guru, kõige võimsam mees, ta on tõesti teinud üle 100 filmi ja ta on mulle rääkinud, et ta oli omal ajal Nõukogude Liidus mingil hetkel kõige kõrgemini tasustatud näitleja üle kogu terve Nõukogude Liidu, ehk siis üle kogu kuuendiku maailma, nii et ta oli selline Jaak Joala ja Tõnis Mägi tüüpi mees või staatusega mees. Ja tema oli nii kui 3-aastane poisik eile seal teatris. Ei tea, kas ma peaksin ikka minema sinna kaalale ja et see kaala on 11. jaanuaril, ma lasen püksid täis endale, kui ma sinna lähen. Ja ma ütlesin, et ilmtingimata pead sa minema. Et seda oli nii tore näha, et nii väärikas ja tark ja palju näinud mees nagu Lembit Ulfsak oli nagu väike poisike. Siis ta ütles, et kui kogemata kaamera peaks temale minema, siis ta võib-olla meelte segaduses kallistab Jack Nicholsoni. Ma ütlesin, et see on hea plaan. Seega selline vanuse vahe selle jutu lõpetuseks, et poisid tõid mulle kitarri, siis võib nii olla küll. Ega hallpea austamine on selline pigem tunnetuse teema. Jah, ütlesin ma nüüd enda kohta hallpeale. Ma ei pidanud seda silmas, aga väga väärikas ja võimas ja tark mees, nagu näiteks Lembit Ulfsak võib käituda nagu väike poisik ja seda on väga ilus vaadata ja armas. Kuulge, aga ma tõesti tänan, et te tõstsite mu sealt mullast kulda, et te aitasite mind. Ma olen teile väga tänulik selle eest ja ma annan nüüd Tevele jälle sõnajärje. Suur tänu Märdile ja nüüd natuke laulu ka kõiki nende lugude vahepeale. Palume lavale Margus Vaher. Ei. Ma ruttasin praegu natuke ette. Praegu tulevad meie omad poisid, vallatud kuued. Ehk me kolmekesti kokku anname siis Margus äkki, võib-olla. Eks pärast saate võrrelda. Aga tere õhtust ka meie poolt ja väga suur rõõm on näha nii palju rahvast siin ja on näha, et on ikkagi veel inimesi, kes on väga heasüdamlikud ja aitavad alati, kui kellelgi on abi vaja, nii et ma arvan, et te olete väärtust suurt aplausi. Aga oleme ikka positiivsed ja kui Teve ütles, et
natuke kurvad laulud, siis mina ütleks pigem, et mõtlema panevad laulud. Aga alustame siis meie kõrsikute lauluga Tule ja jää. Millant mul palud, armas sa tule ja jää. Kustutad ära, sulatad üles, minus kõik tule ja jää. Oleme kuulanud lillede laulu, kargete jõgede keelt. Oleme üheskoos loojangud näinud, vahel ka eksinud teed. Vahel ka eksinud teed. Saada mind ära, kui ootad kedagi, kui ootad kedagi, kui ootad teist. Lähen ja laulan, ei vaata tagasi, jääb jää ja tuli meist. Jääb alles meist. Oleme kuulanud lillede laulu, kargete jõgede keelt. Oleme üheskoos loojangud näinud, vahel ka eksinud teelt. Vahel ka eksinud teelt. Saada mind ära, kui ootad kedagi, kui ootad kedagi, kui ootad teist. Lähen ja laulan, ei vaata tagasi, jääb jää ja tuli meist, jääb alles meist. Saada mind ära, kui ootad kedagi, kui ootad kedagi, kui ootad teist. Lähen ja laulan, ei vaata tagasi, jääb jää ja tuli meist, jääb alles meist. Aitäh! Järgmine lugu on Andres Valkoneni lugu Ära talla oma varju. Sõidad mornilt, käes on rool, tee su ees on tüütult hall, kurvad mõtted juuste all. Eilne solvang südames, sa ei mõtle teest, mis sees, murest üle. Lase valmida, ära talla oma varju, eilset päeva ära sarja. Eilne päev jääb enda varju, pöörduda ei saa.
heida peast, mõtle ainult heast. Ära talla oma varju, sinuga jääb ikka ta. Mõru maiku, viinamarju, varjus lase valmida. Ära talla oma varju, eilset päeva ära sarja. Eilne päev jääb, enda varju pöörduda ei saa. Ära talla oma varju, sinuga jääb ikka ta. Mõru maiku, viinamarju, varjus lase valmida. Ära talla oma varju, eilset päeva ära sarja. Eilne päev jääb, enda varju pöörduda ei saa. Eilne päev jääb, enda varju pöörduda ei saa. Aitäh! Nüüd kallis aeg on särada. Mind avastada ja ka maailma. Enne väikest suudlust veel, ava silmad ma teen teel. Alati nii algab päev, sina taas tööle lähed. Mina ka ootama taas kitarriga jään. Päeval kuuled mind raadiost ja õhtul vaid telekast näed. Käsin on lilled, ise korjasin. Veidike närtsinud, kuid ikkagi. Ühe väikse suudluse oled võlgu ikka veel. Alati nii algab päev, sina taas tööle lähed. Mina ka ootama taas kitarriga jään. Päeval kuuled mind raadiost ja õhtul vaid telekast näed. Kuigi kõik hästi ikka ei oska rahul olla me. Mine õnnelikumalt homsesse. Alati nii algab päev, sina taas tööle lähed. Mina ka ootama taas kitarriga jään. Päeval kuuled mind raadiost ja õhtul vaid telekast näed. Päeval kuuled mind raadiost ja õhtul vaid telekast näed. Päeval kuuled mind raadiost ja õhtul vaid telekast näed. Looks oli siis Tanel Padari lugu Päevast päev. Valdur, kui sa tõstaksid seda natuke kõrgemale, oleks ka tore. Aitäh! Mis?
tegelikult mul on sõnad ja kõik peas, ma ei teagi, miks ma endal selle ette võtsin, aga igaks juhuks võib olla. Ja see on siis selline vähekene rõõmsam ja hoogsam lugu kell 6. Kell 6 on tuuline hommik, olen eilsest saadik suunata teel. Iga lõpp on uue algus, aga lõpueel on kärsitud meel, kus kohtuvad taevas ja maa. Seal kauemaks jääda ei saa. Ja nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse, seal me teine teisele veel nii palju saame öelda. Ma tean, see on viimane vaatus selles laintest läbi põimitud loos. Veel hetk ja mulle saatus uue lehe pöörab õnnega koos, kus kohtuvad taevas ja maa. Seal kauemaks jääda ei saa. Ja nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse, seal me teine teisele veel nii palju saame öelda, kuid ka aeg-ajalt ongi vine kõik, mis haiget teeb, kord ununeb, alles jääb vaid see, mis õige. Nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse, seal me teine teisele veel nii palju saame öelda. Nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse, seal me teine teisele veel nii palju saame öelda. Nii ma seisan siin tõmbetuule käes, ühel pool on olnud aeg, teisel kummaline ootus on jäänud ainult kõik mälestustesse, seal me teine teisele veel nii palju saame öelda. Aitäh! Järgmine lugu räägib siis sellest, mida hetkel meil praegu siin ei ole, aga loodame, et võiks tulla. See on lumi, sest lumi on nii pehme ja nii mõnus. Ja siis me mõtlesime, et teeme täna ka ühe laulu sellest. Ei toibu, eksleb Kolgata teel. Oodake veel, taevast on teel lumekristall, esimene hall. Puhake veel, metsad ja maad, lumisel teel teie omaks saab. Päikse kõrva
Jumal teeb tööd ja valendab taevas. Mis püha ritusel teel meid suudaks aidata veel. Oodake veel, taevast on teel lumekristall, esimene hall. Puhake veel, metsad ja maad lumisel teel, teie omaks saab. Lumevangistust ei saa vältida, oled vangis ja sina minuga, viime sinuga koos veel usume. Oodake veel, taevast on veel lumekristall, esimene hall. Puhake veel, metsad ja maad lumisel teel, teie omaks saab. Oodake veel, taevast on veel lumekristall, esimene hall. Puhake veel, metsad ja maad lumisel teel, teie omaks saab. Järgmiseks siis lugu, mida me tavaliselt oleme harjunud, et me teeme kohe kõige alguses, ja igal esinemisel. Ja igal esinemisel. Aga täna mõtlesime, teeme teistmoodi ja me ei pane teda esimeseks, vaid paneme lõpupoole. Ja see on siis Jõesäng. Sängi sees olen ootel, mis oodata võib ees. Ilmestan ilma ja karjun kauguseen. Terandan silma ja hajun endasse. Looklen kui jõgisängi sees. Kas teised märg on minu tee? Vahutab laine, mis tandub minu eest. Puhastab hinge, sest olen alguses. Alles on jäänud vaid suured muutused. Kehatu ladus, mis hingab minu sees. Looklen kui jõgisängi sees. Kas teised märg on minu tee? Laine, mis tandub minu ees. Puhastab hinge, sest olen alguses. Alles on jäänud vaid suured muutused. Kehatu ladus, mis hingab minu sees. Looklen kui jõgisängi sees. Aitäh! Täname! Ja nüüd siis kõlab meie poolt viimane lugu ning selleks looks on Jäädagi nii.
milles päikestas näin see imede aeg, mis viivuks mind mööduvalt läheb. Ma sammud nüüd seal, sinna, kus jälle õhtust saab päev. Sa seda ju tead, ma loodan, et ta eksis ma jään. Ainult siis minu jaoks veel üks hetk võiks vaid mööduda nii, et ma näen, kuidas õnn võiks ka pöörduda siin meie jaoks. Iga päev nüüd vaid näen, kus päike kustutab öö. See on hetk, mis võiks jääda kinni. Ta justkui imede väel sind jälle särama löö. Seda tunda võin nüüd alati, jääb kõik nii. Alati jääb kõik nii. Ma loen ja pilgus sul naeratust näen, sinna peituma poen ja loodan, et aeg seisma jääb. Ainult siis minu jaoks veel üks hetk võiks vaid mööduda nii, et ma näen, kuidas õnn võiks ka pöörduda siin meie jaoks. Iga päev nüüd vaid näen, kus päike kustutab öö. See on hetk, mis võiks jääda kinni. Ta justkui imede väel sind jälle särama löö. Seda tunda võin nüüd alati, jääb kõik nii. Alati jääb kõik nii. Iga päev nüüd vaid näen, kus päike kustutab öö. See on hetk, mis võiks jääda kinni. Ta justkui imede väel sind jälle särama löö. Seda tunda võin nüüd alati, jääb kõik nii. Alati jääb kõik nii. Alati. Suur aitäh! Pärast Raido jaoks korraldatud kontserdi tulid 3 aastal kontserdid abivajavate laste jaoks. Janni, Kristella ja Victoria. Laste lood lähevad väga südamesse. Need kõik olid erinevad ja minu jaoks tähtsad lood. Mina aga sain 2 aastat pileteid müüa. Uskuge mind, see on tore töö, vähemalt sellisel üritusel. Sest siia tulevad ju ainult head inimesed, kes tahavad oma panuse anda. Neil on sära silmis ja nad ei pahanda, kui raha lugemisega läheb natuke kauem. Aga eelmisel aastal tegin ma 2 korda karjääri. Mind lasti lavale. Sain koos oma heade sõprade Hardo, Rometi ja Valdekuga olla õhtujuht. Vaat see juba oli midagi. Toetusime väikesele printsile ja olime vahepealaks võrratute esinejate vahetumisel. Nii ka täna. Mul on väga hea meel siin olla. Ma ootasin sel aastal seda kontserti juba suvest saati. Aga nüüd
lõpuks palume lavale Margus Vaheri. No nii, tere minu poolt ka. Ja kõigepealt ma ütleks samamoodi aitäh selle ürituse korraldajatele omalt poolt. Tore, et Rovena sai täna ka siia tulla. Ja aitäh, et teie olete kõik siia täna tulnud, et enda ajast see tund või veidi enam sellele üritusele kinkida. Ja vaatan samal ajal, kui ma häälestus üle vaatan, küsin teie käest, et kuidas teie tavaliselt oma hommikuid alustate muidu? Mis teie hommikune rutiin on, näiteks daamid siin esireas? Noh, ärkate on ju, hommikukohv või midagi? Peaaegu. No mina näiteks loen blondiini anekdoote hommikuti. Ma loodan, et ei pahanda, ma loen teile ka, sest ma olen ise ka blond. Minu üks lemmikuid kõlab niimoodi, et kas teie teate näiteks, kuidas blondiin lehte riisudes jalaluu murdis? Kukkus puu otsast alla. Et selliste naljadega tavaliselt mina alustan hommikut ja siis tuleb kuidagi nagu alati hea päev. Aga kuna täna siin on päris palju räägitud juba ka, siis ma võib-olla rohkem mängin muusikat. Sa tuhastastad leegi, mis meelde tuletab. Su vastu iga öönd põletan. Kui aimad kehakeelest või pilgust lugeda, kas julged mulle otsa vaadata? Vasakule paremale, kuhu käändub tee, kahekesi õnne otsime. Hingad sisse, hingad välja, mere poolt on tuul, puudutan suult. Ma ootan, et mind hüüad, kui olen kadunud ja kuidas ainiti meid vaatab kuu. Ja sind ma ikka püüan, kui homset oodata, su hinge vikerkaart ma puudutan. Vasakule paremale, kuhu käändub tee, kahekesi õnne otsime. Hingad sisse, hingad välja, mere poolt on tuul, puudutan suult. Lähedal, ole lähedal. Lähedal, ole lähedal. Vasakule paremale, kuhu käändub tee, kahekesi õnne otsime. Hingad sisse, hingad välja, mere poolt on tuul, puudutan suult. Lähedal, ole lähedal. Lähedal, ole lähedal.
lähedal. Suur tänu! Mõtlesin, et ma täna ainult ei laula teile, vaid loen mõne luuletuse ka, kas see on okei? Ma käisin umbes aasta tagasi raamatupoes ringi ja ma olen hästi suur luulefänn. Ja siis leidsin sellise raamatu, mis minu meelest peaks igal daamil vähemalt ööklapil olema. Mehed, pange kõik tähele. Prinsessi voodikohendaja päevaraamat. Ja Sulev Oll on selle autor. Ja kui ma teile loen mõne enda lemmiku ka siit sees, siis saate aimu, miks see mulle meeldib. Siin algavad kõik luuletused sõnadega, kui me kohtusime. Ja üks kõlab näiteks niimoodi. Kui me kohtusime, pidasin Pagari töökojas rosinapuistaja ametit. Minu jaoks olid rosinad tüdrukud. Nii sakutasin sinugi ühe saia sisse ning püüdsin hõlma all Pagari töökojast välja viia. Ära ilmu enam kunagi siia, karjus Pagar. Oi pagan. Vaat sellised luuletused. Ja mul on tegelikult nende luuletustega veel selline plaan ka teiega seoses, aga seda ma veel ei avalda. Laulan õppis ühe loo, mida te võite vabalt kaasa ka laulda, sest ma olen kindel, et teile tuleb see tuttav ette. Hetked vaid, mõni mälestus kestab, kuid on neid, mida minna ei lasta, küllap siis on meil väga neid vaja, sest nad leiavad aja, külastavad meid taas. Hetke vaid, mõni mälestus kestab, kuid on neid, mida minna ei lasta, küllap siis meie vajame neid, sest nad tulevad taas, kas sa ootad või ei. Sajab akna taga laia valget lund, veel õhtu veel. Tundub nagu oleks toona näinud ma õhtu veel. Sina surud vastu külma klaasi suu ja mina ka. Nii jälilled kõik me aknaklaasil siis sulavad. Hetke vaid, mõni mälestus kestab, kuid on neid, mida minna ei lasta, küllap siis on meil väga neid vaja, sest nad leiavad aja, külastavad meid taas. Hetke vaid, mõni mälestus kestab, kuid on neid, mida minna ei lasta, küllap siis meie vajame neid, sest nad tulevad taas, kas sa ootad või ei. Sellest päevast saab nüüd õige mitu lund ja muudki veel. Tundub nagu oleks toona näinud ma õhtu veel. Nüüd mu akna taga ulub jäine tuul ja kurb on veel. Kuigi aken on just nõnda nagu siis lilledes. Kuigi aken on just nõnda nagu siis lilledes. Suur tänu. Aitäh. Nüüd mõtlesin, et selline jõuluaeg ja advendiaeg on ja peaks alati olema selline enesesse vaatamise aeg.
ja kui me mõtleme selle peale, et mis jõuludega seostub, siis see on tavaliselt see, et kingitakse hästi palju kingitusi, eks ole. Ja üldse on mõned tänuväärsed kontserdid ja nii edasi. Aga mul on kuidagi alati endale kõige rohkem ja kõige hingelähedasem kingitus tundunud see, kui mitte kinkida materiaalseid asju, vaid kinkida oma aega. Sellepärast, et aeg on selline tore asi, et kui teisele inimesele pühendada seda, siis seal on nii palju selline energeetika on seotud sellega, et sa pakud inimesele armastust ja tavaliselt siis, kui sa pakud talle seda aega ja armastust, siis pange tähele, et kõik inimesed, kellele tähelepanu tavaliselt pööratakse, siis nad lähevad nagu õitsema, lähevad hästi lahti. Et seda ma olen hästi palju näinud praegusel ajal ka, kui ma koolides käin Helen Adamsoniga loenguid pidamas. Ja seda on hästi kihvt näha, et kinkigem teineteisele aega. Ja sellega seoses üks Artur Alliksaare tekst ka järgmises loos, millega mul muidugi alati tuleb meelde see, kui ma Tartus kontserti andsin, koos Oti ja Ukuga oli vist. Ja siis kujutage ette, et peale kontserti läksime alle foajeesse, et siis mõnele plaadile autogramm panna. Ja samal ajal, kui ma seal ühele plaadile autogrammi panen, vaatan silmanurgast, sammub minu poole selline pikal sihvakal sammul keskealine veetlev daam ja siis sõnagi lausumata suudleb mind otse suule. Ja siis ma tänasin teda komplimendi eest muidugi, kogusin ennast kõik see 2,5 sekundit ja siis küsisin, et millega ma selle komplimendi olen ära teeninud. Ja siis ta ütles mulle nii kihvtilt, et ta ei suutnud vastu panna, et ma meenutavat talle tema lapsepõlve salaarmastust Tarmo Urbi. Ja siis ma teen teile ühe Urbide loo ka. Saate mõelda, kas on sarnasusi? Ütle, kas süda ei ole siis meri, täis tunnete uppuvaid laevu. Kas ei ole ta põld, kuhu rõõmude teri, külvame lõigates vaevu. Tärkas lilli seal, kuhu su pisaraid nõrgus, tuul julgustav juukseid sul silus. Kaardub öö kohal tähtede helendav kõrgus, proovi elada enne siin maal. Ütle, kas hing ei ole siis tuul, mida täis on me laevade puri. Selles tuules me laev lendab kiirelt kui luul, lahkus hing, tuul su purjedes suri. Lendab tähti me ümber igal oman jutt, öösel ilmade kõlab koraal. Kuni hetkis on ulma, unusta rutt. Ütle, kas elu ei ole siis laev, sinu enese südame veres. Leida õiget seal suunda, kas pole see vaev, kui teemärgid pole sul veres. Mängid pilli ja laulad, kui ühel pool ööd torm ootab ja teisel pool kallas veini pent. Siseid magusaid sööd, kui su laev vettib hoovuste vallas. Aitäh! Mul on olnud sellel nädalal 7 kontserti juba
ja mu hääl on natukene selline, täna saate laval lisaks minule näha Riho Sibulat, sellepärast et mul on ka täna selline bluesi hääl veidi kähe ja et tavaliselt ma teen teile järgmiseks ühe enda loo. Kannab pealkirja Puudutus ja see on pühendatud sellele naisele, kes minu elu hästi palju muutis selles mõttes, et armastusel on alati selline võime asju muundada, et ta on nagu selline päris alkeemiline element ja kuidagi on nii, et kui kaks hinge saavad üheks, siis toimub hästi palju muutusi inimeses ja mina olen temale hästi tänulik ja siis kirjutasin talle pühenduseks sellise loo. Salaja saabus me kohtumistund, naeratus sulatas südamelund, su puudutus muutis kõik olnu, nii pronksis sai kuld, ilmsime näeme tunnete und, armastus ilmas, me puutes saab tuld. Valguses, varjudes, vaikuses, üksteist hoiame. Tunnetest, armsatest silmadest ei küllalt me saa. Lenda nüüd, lenda nüüd, lenda nüüd, kuhu tiivad viivad. Valguses, varjudes, vaikuses on üks saladus, mida teised ei tea. Me tiibades varjul on ühine lend, loojat ma palun, et hoiaks ta sind. Muutus kõik olnu, nii pronksis sai kuld, ilmsime näeme tunnete und, armastus kannab meid. Valguses, varjudes, vaikuses, üksteist hoiame. Tunnetest, armsatest silmadest ei küllalt me saa. Lenda nüüd, lenda nüüd, lenda nüüd, kuhu tiivad viivad. Valguses, varjudes, vaikuses on üks saladus, mida teised ei tea. Me tiibades varjul on ühine lend, loojat ma palun, et hoiaks ta sind. Suur tänu. Ja teen veel ühe enda loo. See on muuseas veel pooleli. Ja ma ei ole seda mitte kunagi kuskil esitanud. Seega teie olete esimesed. Ja tuletan esimesed akordid meelde. See äkki tulevad sõnad ka. Tunnemuses, aga kuhu sa jäid? Nii koos ööga ma armastust ikka veel otsimas käin. Sa hõõgvele puhusid kustunud sõed ja tärganud leegis sa leidsid oma tõe. Võin vaikides oodata, kuni saabub see päev,
nii ei või olla, et lõpuks sind leides sust loobuma pean, sest vaadates alla tundub nii kõrge me lend, kuid siiski su vead katan kinni. See on see, mida armastus teeb, kui ühendab hingi, kui kahest saanud on üks. Oled tunne mu sees, aga kuhu sa jäid? Nüüd koos ööga ma armastust ikka veel otsimas käid. Sa hõõgvele puusid kustunud sõel ja tärganud leegis sa leidsid oma tee. Võin vaikides oodata, kuni saabub see päev. Nii ei või olla, et lõpuks sind leides sust loobuma pean, sest vaadates alla tundub nii kõrge me lend, kuid siiski su vead katan kinni. See on see, mida armastus teeb, kui ühendab hingi, kui kahest saanud on üks. Su vead katan kinni. See on see, mida armastus teeb. Aitäh! Ja ennem kui ma teen oma viimase loo, ma loen teile mõne luuletuse veel, võib? Kui me kohtusime, töötasin ma saladuste müüjana ühes nurgapealses väikepoes. Üks väike ja eriti armas, palun, ütlesid sa, ja plagistasid naerda, nagu oleksid su hambad valged klaveriklahvid. Sina ise oledki see väike ja armas, ma ei saa sind sulle müüa. Nõnda nagu tuulele ei saa müüa tuult ega taevale taevast. Aitäh, aga ikkagi hoolin teie vaevast. Ja ma olen teile ühe veel. See on muidugi üks mu suur lemmik, see on selle luulekogu nimi luuletus. Ja kõlab nii. Kui me kohtusime, olin mõne hea aasta eest kuningakoja eksklusiivsel konkursil võitnud printsessi voodikohendaja ameti. Kohendasin sulekotti, tekke ja patju, printsessi ennastki kord salaja läbi voodikattes ameti. Aitäh! Aga ma tegelikult natukene kiusaks teid ka. Nimelt ma käisin kunagi USAs tudengina raamatuid müümas ukselt uksele. Ja kui ma sealt tagasi tulin, see oli selline hästi karm töö, 14 tundi päevas. Aga kui ma sealt tagasi tulin ja 3 kuud seda teinud olin, siis ma sain aru, et kuidas ma ütlen, tegin sellise otsuse, et ma kavatsen iga päev teha midagi, mis mind mu mugavustsoonist välja viib. Ja nüüd ma annan teile selle võimaluse. Kes on see julge, kes tuleb, loeb siia mikrofoni ühe minu valitud luuletuse siit luulekogust? Mul on sellele auhind ka. Sellest samast luulekogust inspireeritud mu eelmine album, Kui me kohtusime. Noh, nii suur kätemeri on. Suudagi kohe otsustada, keda valida. No nii, noormees, teeme talle suure aplausi.
võta iste koht sisse, loe mikrofoni ja ma kohe leian sulle ühe luuletuse ka. 1, 2, 1, 2. Nii. Võid valida ükskõik kumma, mis sulle meele peale tuleb. Loe hästi mikrofoni ja lähedalt. Jah. Kui me kohtusime, kirjutasin usina koolipoisina klassikirjandit vabal teemal. Pealkiri oligi juba pandud, armastus 2 patsi vastu. Siis selgus, et õpetaja, vallaline direktor ning ka see pisike patsidega tüdruk olid vastu. Aitäh! Šef, teil on ikka tublid noormehed siin. Kui sa tahad, ma võin pärast pühenduse ka sisse kirjutada ja kellel veel on soovi, siis kuskil seal letis peaksid veel rohkem plaate olema. Aga ma teen oma viimaseks looks ühe Leelo Tungla tekstile Stingi loo ja kannab ta pealkirja Kuldne põld ja selle ma pühendan Kristiinale, kes on nii tore alati ja igal kuidas ma ütlen, et ta oli sellest korraldustiimis, kes tänasegi kontserdi korraldas ja on üldse äärmiselt särav ja veetlev daam. Et järgmine lugu siis Kuldne põld. Sulle meenun siis, kui käib lääne tuul, kes kuldseid viljapõld kiiva taeval, pole tähtsust muul, kui me säng on kuldne põld. Sind mu armastus tookord vaatasin, kes kuldseid viljapõlde jäid mu embusse, juuksed vallali, ümber voogas kuldne põld. Jäägi minuga ja mind armasta, kes kuldseid viljapõlde kiiva taeval, pole tähtsust muul, kui me ees on. Ei soovi ma tõotusi anda ja olen neist murdnudki mõnda, kuid ma tean, et saabub veel päev, kui me ees on kuldne põld. Kui me ees on kuldne põld. Aastaid möödunud on, sest suvekuust, kes kuldseid viljapõlde jooksmas lapsi näed, läheb looja päev, jälle vooga kuldne põld, jälle vooga kuldne põld, jälle vooga kuldne põld. Suur tänu, ilusat töötu jätku. Aitäh. Kas võid välja võtta? Suur tänu. Ja nüüd mul on hea meel paluda lavale meie tänane üllatusesineja. Palume lavale Valdo Randpere.
No nii, tere õhtust. Nagu öeldud, minu nimi on Valdo Randpere, ma olen siis üllatusesineja. Üllatusi on elus mitmesuguseid, on meeldivaid ja on ebameeldivaid. Mina olen see meeldiv üllatus ja tegelikult on see natukene üllatus mulle endale ka, et ma täna siin olen, sellepärast et ma päris kindel ei olnud, et ma saan tulla siia veel täna hommikul. Aga mul on seda parem meel, et ma sain tulla, ma olen siin ka varem käinud. Ma kuulsin isegi täna, et ma olen vist ainukene esineja, kes on sellelaadsel kontserdil siin varem juba esinenud. Ja täna mul oli mitu põhjust tulla Tõrvasse, muu hulgas lähen ma peale seda kontserti siin vaatama oma ühte sõbrannat Tõrvast. Ärge nüüd mehed liiga kadedaks muutuge, sõbranna on 95-aastane, aga tal on omakorda veel paar sõbrannat. Üks on 97 ja üks on 99, aga ma ei ole nii vitaalseid ja nii elurõõmsaid inimesi väga tihti kohanud, kui nemad on. Aga see selleks, ma pidin laulma vahepeal, või üldse selleks ma tulin siia. Ma laulan 2 laulu. Kuna mu hääl ei ole kõige parem ja kõige treenitum, siis ma mõtlesin, ma laulan 2 ja selleks, et mitte sattuda olukorda, kus Margus on kõik laulud ära laulnud ja mina tulen laulan mõnda sama laulu ja äkki isegi mitte paremini kui tema, siis ma võtsin kindla peale minnes, ma võtsin ühe laulu rootsikeelse. Ma olen kindel, keegi teist pole seda varem kuulnud, aga samas ma loodan, et väike pedagoogiline moment on asja juures olemas. Kas keegi rootsi keelt oskab siin? Et põhimõtteliselt ma võin, kedagi ei ole. Siis ma võin laulda ükskõik mis teksti. Aga ma katsun ikkagi pihta saada. Kui saaks nüüd kitarrile ka mikrofoni natukene. Oi. Jah. Et see on iseenesest üks väga ilus armastuslaul, mis räägib sellest, kuidas mees nimega Fredrik Ookare armastab ühte tüdrukut, kelle nimi on Cecilia Lind. Vot. Från Öckerölåg hörs dragspel och bas och fullmånen lyser som varden av glas. Där dansar Fredrik Åkare kinde mot kind med lilla fröken Cecilia Lind. Hon dansar och blundar så nära intill. Hon följer i dansen precis vart hon vill. Hon fäller och för lätt som en vind. Men säg varför rådnar Cecilia Lind? Säg vad det för det Fredrik Åkare sa. Du doftar så gott och du dansar så bra. Din midja är smal och barmen är tvinn. Vad du är vacker, Cecilia Lind. Men dansen tog slut och var skulle de gå? De bodde så nära varandra ändå. Till slut kom de fram till Cecilias grind. Nu vill jag bli kysst, sa Cecilia Lind. Vet hut Fredrik Åkare, skäms gamle karl. Cecilia Lind är ju bara ett barn. Ren som en blomma, skygg som en hind. Jag fyller snart 17, sa Cecilia Lind. Och stjärnorna vandra och timmarna flyr. Och Fredrik är gammal, men månen är ny. Ja, Fredrik är gammal, men kärlek är blind. Och kyss mig igen, sa Cecilia Lind.
kuna ma olin üllatus ka helitehnikule, siis kõik asjad natuke kumisevad siin. Ma ei tea, kas te kuulsite midagi? Mina kuulsin. Aga teine laul on selle eest selline, mida kõik teavad eesti keeles. Ilus laul. Võib-olla mitte nii tuntud kui see laul, mida me kohe hakkame kõige lõpuks siin laulma, mingit jõululaulu. Märt Aavandi pani küll ette, et see jõululaul võiks olla jaanipäevaks kõrgeks kasvav rohi. Aga ma loodan, et Margus Vaheril on midagi paremat välja mõeldud. Kätki ümber sooja sammal, kidurmaa ja mullameel, põllu nõlvad, metsahääred, mõisaluhad laaneteel. Ojake, kes sulle ütles, kus on meri kodumaa, 1000 ringi, 1000 kääru, ei see tee küll otsa saa. Siiski sulin, siiski vulin, ikka edasi. Ojake, kes sulle ütles, ära vaata tagasi. Rakkuskäed, õnnikidur, vaevasammal, muresoo, muld on toit ja muld on lõbu, kustutas nii eluhoo. Aatepõllud, mõttemetsad, ei see tee küll otsa saa. Luhad laaned, südavalgus, talulaps, miks tõttad sa? Talulaps, sa väike oja, koduhoja ojake, 1000 ringi, 1000 kääru, süda jäta järele. 1000 ringi, 1000 kääru, ei nii ikka edasi. Talulaps ja oja süda, need ei vaata tagasi, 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 need ei vaata tagasi. Aitäh! Ja nüüd palume lavale kõik tänased esinejad. Märt Avandi. Vallatud kuued. Margus Vaher. Ja Valdo Randpere. Palume lavale 6. heategevuskontserdi Usun inimeste headusesse kõik korraldajad.
Mul on hea meel anda sõna MTÜ Usun headusesse esindajatele. Üksikisikuna on meil võimalik teha üsna vähe, et aidata neid, kes siin maailmas on millegi tõttu õnnetud või kannatavad. Aga me saame midagi teha nende heaks, keda me teame. Lahkuse, hea sõna, kingituse või külaskäiguga. Me saame neid kohelda lugupidamisega, mida nad väärivad. Austades nende julgust, kuulates nende lugusid. Iga heategu tekitab enda ümber särava ringi. Head inimesed panevad igal pool läbi pimeduse liikuma valgussõõrid, mis omavahel ühinevad ja põimuvad. Täna siin me saame tänada väga paljusid inimesi, kes on Rovenat toetanud. Esmalt need kõik, kes siin saalis istuvad. Aga samuti väga paljud inimesed ja firmad üle Eesti. Aitäh teile! Ja nüüd on see hetk. Kallis Rovena, meil on ülimalt hea meel anda sinu kasutusse toetussumma 9275 eurot. Ja me mõtlesime kõik koos teha lõppu ühe jõululoo ka, mida te võite täiesti vabalt kaasa ka laulda meiega. Jõulukell, pühad on saabunud linna, kõigile teatab see, peagi on käes jõulupäev. Iga maja, iga kodu, kõik on pühade rüüs. Jõuluhõngu on õhuski tunda. Palju lapsi minust möödu, kõigil naer särab näo. Igal nurgal on kaikumas nüüd. On käes jõulupäev. Tunnen kumas sajas värvis, särab kui väljakul kuusk, kihab kauplustes ostjate meri. Eemal rivis ehtsad saanid, liigub jõulutaat seal, iga nurga peal heledalt lööb. Jõulukell, jõulukell, pühad on saabunud linna, kõigile teatab see, peagi on käes jõulupäev. Ja proovime nüüd kõik koos, hästi vaikselt, jaa. Pühad on saabunud linna.
jõulupäev. Üks kord veel. Jõulukell, pühad on saabunud linna. Kõigile teatab see, peagi on käes jõulupäev. Ja nüüd me täname kõiki esinejaid, kes täna siia tulid. Ja palume siia ka Ilmar Kõveriku. Kas ma sain aru, et te tahate ühte blondiini anekdooti veel kuulata? Mu lemmik on see, et kuidas see oligi? Miks sein ümber kukub, kui blondiin selle najale toetub? Sest targem annab järele. Aitäh ja ilusat õhtut! Mitte kellegi elutee ei ole tervenisti ainult õnn või õnnetus. Nii hea kui halb, kõik möödub. On hea, kui raskel hetkel on inimesi, kes on meile toeks ja headel aegadel on kellega rõõmu jagada. Aitäh teile kõigile, et olite täna Rovena jaoks olemas. Soovime teile turvalist koduteed ja ilusat jõuluaega.